Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Hamren Council Secretariat Branch Sasai Hemalong Ningkan Troxy Cap Dead University Coursing Terangaphan Kachiki Mopon. Haikuni Nipai Inkoranar Keban US Karbi Anglong District Ahempi along Hamren Council Secretariat Branch Sasai Hemalong Ningkan Troxy Cap Coursing Terangaphan Kichi Arni Kachiki Mopo. La Sonsi Ada Porpai Sirkepen Pangcheng Si Coursing Teraphan Candlelight Mate Milur Kaipon Si Mir Alekpen Akingri Damsi Archo Damsi Arnam Along Kido Kitagdun Pimichi Aphan Si Ahai Chuhang Lapen Ahai Pidun Rinti Anpartami Laso Api Department Achokomar Council Staff Lapen Radatumpen Coursing Terang Akayalamo Chethan Chimum Padopo Bang so along coursing terang Ningkan Troxy Cap Dead University Kachikimopon Arni along Nang Kachetong dun Aluhisarpo Lakhain Koi Wotalang so MLA Rup Singh Teron Local MSC Head Singrong Par Karbi Anglong Autonomous Council Dipu Hamren Municipal Board Chairman Biren Tiso Fisheries Board Chairman Pritom Rongpi West Karbi Anglong Deputy Commissioner Saranga Pani Sharma Lapen Karbi Richo Long Singrong Hangta Chetong dun si Pinang on coursing terang Akaya Lam Chethan Pajer Midam si Mesen Mi Etpe Mai Pachut Hamren Pen Pascal Rongpi Report Karbi Anglong News Channel. Bang Gilangan namanya litum abang Putin nak sulang dora lepuno litum coursing tidak coursing terang lepudat kali litum dak litum Samson sing tiap pantai litum cukimo punai dak litum langkung habelo litum sarsing terona phanda cukimo punai litum phan jasa met pet labang soa Karbi longri koman mana bang pusi litum phan nang kipi tekang nang kedam pi tekang ma ala bang Putin dan litum cukimo punai alang litum hirjume alang litum a blessing ala bang litum kadu litum claim pon apet dam pon apet sel litum habar along ri afan input pon apet nampo asipini dak bang kay litum churu ponai je kedam tangan bang litum dak branch secretary rong dame litum kachetong apai kan mang ong ta ong edat tapi ni le thota pan ke ong barat ke kali la sini lepini dak media thengno dame chuniri kang tung bang la lo je litum abang Putin tame oreng abar sai ka choklem tumle puno ma party along ke theding tumle puno dat ma ke claim dam bari me tumle puno ma ovi ke mi tumle puno hala hoya bang pu ma official program long ma le tum kachirap kachetu bidi sore lapen kachethan kachimum bang akenang sot da sedak bang ke tum juru poneng ile tum asiam Dr. Turam mohang phala me kedam tangan bang ile tum dak dowar jasmet age hamre na habat pode ke bang ke dam panda me social media long le puno hajat me dowar sanona bang ile tum dak dowar bang ceng pon bom lo prabjin pendak forlen atang tuar tamet tang pon po la pendak prabjin pen medical 200 bedded hospital ing pon po sondang thak dak kidu ke thak abar sai tamet dak etum dak ID dame kim pon bom lo halas damen tum kangpu pon jik lasi lo hitam ne kacik sik dolo lasi dak bang kai litum hamren rong sepi jasmet pen bang Putin da chini dang district headquarter pena dak bang litum DC do SP do dak litum kaprek kijui ke lang tumate ke ban ke dam halo hitam mendo lasi dak litum abang Putin da litum claim rapet dam rapet pen litum habar an se bang habar son papang pon ing bang nili do e panda Ponka Lekte Arong Ponglangso Baptist Fellowship atum an kimi ke chwajai me kedengpo Phaikuni ni phai inkora narkep ningkan surihini ra inkora pliarni lakha inkora trok duabarguri MSC constituency under Ponka Lekte Arong Ponglangso Baptist Fellowship atum an kimi ke chwajai me kedengpo Labangso an kimi kecho ajai mekalong Ponglangso Baptist Fellowship President Borsing Ingti Dikon Kataripon Amai along Secretary Rajan Ingtipen Aluhi Pachinipo Aluhi Amana Pengpen Kachetongdun Lake Kekangadong Baptist Church Pastor Speaker Harsing Sinar Assistant Pastor Gojen Teron Penchenglok Kekang Adong Baptist Church Keja Atum Penang An Chetongdun Rinti Lapen Ponglangso Baptist Fellowship Keja Atum Dikon Borsing Ingti Secretary Rajan Ingti New Church Building Construction Department Secretary Benson Terang Women Wings President Martha Teronpi Secretary Rani Lektepi Atum Hello
ปนกาเล็กเทอารองพงลังโซบัพติสเฟโลชิพเกจ้าอตุมเป็นเกเปียร์เทโมเนตอตุมนิงกันกังทีมเกโจเจียพันไซจุติกีปนบอมโลลาเป็นยิงกันเกทอมไซจุติกีเป็นซอกสังเทงเทบงหอมฮันซิรองอันตาไซจุติกีอลองซีเออาร์เจปนโลลาเป็นมุนิดาตุมโจเชอพรังซีอาร์นามพันซีอาร์ดอมมาเตโคไดปนปะพรังปกอันซีมุนิดาตุมจุปลาซอนทักทักซีปีนิงอพาร์มันเกปนกาเล็กเทอารองพงลังโซบัพติสเฟโลชิพอาตุมจิงรุมเป็ดเป็นอันกิมีเกโจอาจายเมกเกเดงปนลาเป็นเอดอนเป็นตังกาคัชิรุงลาเกสุริอิซิซีคัชิรุงปาดุปนโลลาเป็นปอนกาเล็กเทอารองพงลังโซบัพติสเฟโลชิพอาตุมนอนามัดดอนครหินีเวตลังลาเป็นปอนกาเล็กเทอารองพงลังโซบัพติสเฟโลชิพเกกังอดองบัพติสเชอร์ชลงซีโดดุนบอมลังนอนามัดเกปุซีเฟโลชิพเมมเบอร์สอาตุมเป็นทานปงลาซีปินิเกเกลจาอาเฮมาลองโปรแกรมเอ็นบอมาฮูดอาร์นามอลุนกันอาจายเมกซิตามีเอ็นปงลาเป็นเกนิงกันกังทิมจุติกีปนอาโซกสังเฮียร์จูเมอพานโคไดปนปามิสีโมนิดอาตุมเกโจกิจุนปนปอดนิงอารองปิกอันปุสีเฟโลชิพเกจาอาตุมเป็นทานปนริงตีลาเป็นเมเซนเมเอ็ดเป็นอันกิมีเกโจอาจายเมกปัจจุนปนลงโลปุตะทานปน News Text Report Karbiang Long News Channel Ini nitum an mico program ke lagi nitum pini sekali nikan langka asal se nitum ke don pen suri sisi kecirung ponsi nitum ke nikan langka krembom lah keneng bang bom si kenengan ke nikan pobak nitum leng ponon asal nitum an mico program lang ke tu ke don kreni tu ke bang 85 bag daji dan aku baptisma entang tum dan 30 bag daji katu we panu per bang ke 85 bag daji aluhi ke pini bahasa animi cho aja mek long na chetong nan bang ke min aluhi bang ke ni tum ke andar bang ke kandong si dudin ko lo pasi ke chupapon bang ke tum pastor asing singar pala lagi speaker ni pun ampun akan yuda tum nang kitong dun ni maria mai ban nang kitong dun lapen aku geprek arong pen nang kitong nang ke songron dan tadu langkang pen tadu lapen logbok rong pierong pen tadu pen aku hara mati pen tadu nyan dan santera Habirong par arong non puanta kateang amilur khilan lepinla La sonsi lakhaing ko retrok constituency dua barguri diring PSK parlo habirong par arong along non puanta kating thur atomon ke jabdam kompik asonsi thekdam long Towar me lang lapen osomar lokacharli adim school ahem misen adimawi Lasonsi kaprek do olang pusi habirong par arong arwaratum kai kita kaning ripen chethan pon rinti Lasonsi hadak arong lokacharli school ahem kawi lapen dosita teacher satum kethan ke pangkri penajok lokacharli osumar atum hellowing adim sitami education ahin mate lokacharli theknangchi pura a pen 20 km adak an sitami Lo Charlie dam nang kok titi lo pusi loka Charlie au sumar atumpen pachini po. Totang te ko ana hokma lang ikta lapen arj ikta. Dua bargori pen Edwardson ko report Karbiang Long News Channel. Namanya usah ko. Menge anong rong pa. Anong pam. Ante na non na la dam ga school. School dam. Ang torong school ave maka. Ave. Ang torong school ave di. Ang torong men chini mak Kapula. Ang torong men ke habirong pa. Pada ke school ave maka. Ave. Non na ngona ko school dun ke. Yak dan balen le sa school. Wala na. Ang torong men helupik lang ma school ha. Dong chahan. Habito ba lok ko dam nai. Kaya na son si helado mo kana tu.
ye berta ke lapo an si kang ton pon iklo do me thak me